Dagiti kang runa na damag, ita al Lunes. Kinasagan at itunggal pagadalan iti Cordillera kontra iti ginginad. Suksukimaten ti DepEd. 442 nga aplikante hired on the spot iti kalupas at trabaho agad job fair iti Region 1. Panakabarsak dagiti lugan a dumaldalyas at iti igig Cagayan. May investigaran. Baro a run timing app nga arami ti taga Baguio City. Makatulong ka dagiti jogger ken runner. Water supply manipod iti La Trinidad Water District ag kurkurang. Panaginot dagiti umili maibalbalakad. Plano a panakipangato ti sewage sanitation fee iti Baguio City. At dalan ti sangguniang panglungsod. Kaunaan a Tour de Pangasinan when a one-day cycling event iti Pangasinan. Nabaligi. Ken iti pakasaritaan. Mount Pinatubo. Bimtak iti June 15, 1991. Adu nga umili iti Zambales. Nagbakwit. Naimbaga Cordillera ken Nilokanja. At tuyo nagiti kang runan ken nababara damag itang nga aldaw. Umuna ka nagiti kang runa na damag kalpasan tinapigsa a ginginet ijay Mindanao. Inalerto meten ti Department of Education Cordillera dagiti pagadalan iti region aso kimaten dati tunggal pasdek a delikado ken natalged no dati panagdayeg. Para iti kinatalged dagiti learner ken empleyado. Babaen iti nasapa a panakaskrimat dagiti pasdek ken pasilidad. Masiguro tinasapsapa a rekomendasyon kadagiti pasdek no dagitoy ket kasapulan a ma-repair wenno masukatan. Ni Christine Bornolia sa Baway ti mangipadamag. Imbes a naragsak nga aldaw para kadagiti estudyante ti umunang aldaw ti panaglukat ti klase. Ngem nagbali na makabutbuteng ken trauma daytoy nga aldaw. Gapo iti napasamak a ginginad ijay Mindanao. Naapektaran ti nagduduma nga pagadalan sa jay. Gapo iti napasamak a ginginad. Iti Cordillera inalerto ti Department of Education ti tunggal pagadalan iti rehiyon. Nga agbalin nga alerto ken paertangan dapay ti panagsagana para iti disaster response. Sigon kini DepEdCar Regional Director Nicolas Capulong, nasken a maipangpangruna ti kinasagana ti tunggal pagadalan. We will call the attention of our people, our focal persons for disaster, na mag-alert ng uli, no? Baka kailangan uli, no? Sana naman wag. Okay? Iti Lukban Integrated School nga adaan iti nasurok 2,000 nga estudyante manipod kinder aging ga grade 8. Regular ang mangisaysayang katda iti quarterly earthquake drills. Tapno masubok kan maisagana dagiti estudyante no ada ti ginginad. Sigon iti school DRRM ti pagadalan may sa asinukimat da idi iti brigada eskwela ti kinatalgad dagiti classroom building. Since then, nakakaroon po tayo ng earthquake drill, ng fire drill. Pero sa ngayon po, since beginning of the school year, ang plano po natin is yung gawin natin ulit yung dati natin ginagawa. Magkaroon po ng earthquake drill and then magkaroon po tayo ng family reunification drills. Kumpiyansama ti DepEd Cordillera ang nakasagana ti tunggal pagadalan iti rehiyon no adaman ti dumteng adidigra kas iti bagyo ken ginginad. Pinagmamalaki ko naman po, lahat naman mga schools natin ay makahandaan naman po sila. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Kabayatan na, pinadayawan ti lokal a gobyerno ti Baguio City dagiti 7 nga individual at imulong iti retrieval ken recovery operation iti Narso da Pasdek ijay Angeles, Pampanga. Ada report ni Giselle Kate Lapizar. Nabigbig ken naipaayan ti pangmaddayaw dagiti kamang ti Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Office kalpasan iti tulong nga impaida iti retrieval ken recovery operation iti pannakarsuod ti May sa Apasdag iti Angeles, Pampanga. May 27 idi nagturong dagitoy iti lugar kalpasan ang nagkid daw ti tulong ken augmentation kadakwada dagiti masaknan ti ili. Initially, we were supposed just to bring our equipment doon para lang tumulong, no, to augment what the equipment they have.
Sadly, marami tayong responders doon, but they actually need the technical know-how. No? So, instead of supervising them using our equipment, we had to actually engage already. No? Gapo iti data, nagpatinggada iti 7 nga aldaw at imulong ang nagresulta ti pan nakasarak iti 10 ket siyam abagi manipod iti pasdek. Para iti opisina, saan laeng a suporta para iti Angeles Pampanga iti inaramid da. Dakkel matlaeng atulong daytoy para iti pan nakasanay iti kabaulanda nga ag-rescue kan ag-responde. Malaksid iti data, napapigsapay iti koordinasyon ti nagduduma nga ahensya iti panagresponde kadagiti insidente. Impasigurado mo ti opisina ang nakasagana da nga agresponde para iti anyaman nga emerhensya. Mas maganda yung tayo ang tumutulong kaysa tayo ang nagre-receive ng tulong. So with that, yun ang mantra natin as a responder. We are also encouraging na sana mas marami pa tayong matitrain at mas marami, from that, marami tayong matutulungan palalo. Ipanpanakkalmat ni Mayor Benjamin Magalong ti kinasagana dagiti personnel ken ti kompleto a kagawaan ti CDRRMO as idadaan para iti anyaman nga insidente. Makikokoordinar met ti syudad kadagiti masaknan nga apektado iti panagdayeg iti Mindanao para iti panangipaay ti tulong ken suporta kadagitoy. Definitely magpapadala tayo ng tulong. So na-approvean na yung 3 million na pondo na itutulong natin sa mga naapektuhan sa Mindanao. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Iti Ilocos Region tinagiragsak dagiti naala at dagos iti trabaho ti gasat da. Gaputa pa man iti trabaho agad job fair ti dole ket naadanda iti panggadan. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Speechless. Dayta ti panangiladawan ni Ristel ti nagbalin a kapadasan na iti panag-apply na iti trabaho iti na ipatungpal adole trabaho agad job fair nang runa ta saan na aninamnama adagos a maala iti trabaho. Makakatulong po to ma'am since nagkanak ti financial ma'am. Experience na din po ma'am para sa next na endeavor po. Nimot Helena, impagsana tidakkel a panagyaman na gaputa inaklon na asaan a nakasagana a nagturong iti job fair ngem may sa isuna kadagiti napagasatan kas hard on the spot. Makakatulong po sa akin kasi may trabaho na po ako and at the same time matutulungan ko na po yung mga pamilya ko. Super thankful po for Dole. Offer nila po na job fair kasi marami pong Pilipino na walang trabaho. Thankful po kasi meron po silang programang ganito po. Excited mat nga agawid ni Giona. Tapnoy pa ka muna kadagiti kapamilya na ti panakaalan na iti trabaho. Sigun ken kwa na, makabulanin nga agsapsapol iti trabaho isuan na laos ti panagyaman na tanaala daytoy ken naibilang kadagiti hired on the spot. I hope magiging happy sila pag uwi ko mamaya na hard on the spot ako. Ganito. Makakatulong na rin po ako sa kanila. Actually po sobrang ganda ng ganitong programa. I hope na hindi magpatuloy pa rin ito, ma'am. Talulaang Darisdale, Helena Quinziona kadagiti 442 a hard on the spot iti na ipatungpal adole trabaho agad job fair iti entero a Region 1. Malaksit iti dayta, dumanon iti 484 dagiti maibilbilang kas near hires manipod iti 2,600 nga aplikante. Sigun iti dole Region 1, nasurok 31,000 a job vacancies ti nailukat iti naipatungpal a job fair, abuklen tinasurok 15,000 a local, ken 15,000 a trabaho abroad. Isang avenue po ang job fair as employment facilitation program para yun nga, sir, mapataas yung employment rate natin dito sa ating province. Para po hindi na mahirapan yung ating mga job seeker na isa-isahin pa po sa kanilang mga kumpanya or establishment yung mga ating employers. Nakipaset matlaang iti job fair dagiti daddu mga ahensya ti gobyerno kas iti DSWD, NBI, TESDA, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, OWA, DMW, PSA ken daddu mapay tapno mangijaya kadagiti serbisyo da a makatulong iti panag-apply ti trabaho dagiti umili. Bridget Marcasi, Pangosfian para iti Pagilian. Inimbestigaraan ti igig MPS ti 5 nga insidente ti panang barbarsak iti lugan iti barangay Atulaw or Atulo igig Cagayan idi Sabado.
Makita iti social media post ti maysa a masaknan a nabiktima iti maatap a panangbatbato ti saan pa nabigbig nga individual no sa dino na punteriya ti windshield ti lugan kabayatan a paawid da iti tugay garaw alas 2:30 ti parbangon. Dagos met nga imawag ti masaknan iti 911 hotline tapno mai-report ti nasaw nga insidente na amuan pay asaan laang nga iso ti na biktima. May basara ti report ti pulisya karaman ti maysa a delivery truck ken talupay alugan a nabarsak. Iti panagresponde dagiti masaknan awan tinatakwatan a tao iti nasaw a lugar. Nupay addaan ti maatap a person of interest. Napagnunumuan ti pulisya ken opisyalis ti barangay ti panakaipasdep ti kanayunan a silaw ken closed circuit television camera iti nasaw a lugar. Aday ti baro a run timing app adakkel makatulong kadagiti jogger aging kadagiti serious runner. Daytoy ket aramid mismo ti maysa a residente iti Baguio City. Daytoy ti detalye. Maamuan itan adagos dagiti jogger ken runner no kasatno ti performance na iti aktibidad when no event. Daytoy ket baban iti Run AI a baro a run timing app a dinevelop ti software developer at taga Baguio City Anitor Remiendo. Run AI isa siyang activity tracker for your runs, walks or hikes. But what makes it really stand out is the AI integration. So kaya niyang magbigay ng smart insights based sa mga performances mo. Naidumduma ti features ti app, nagsaserbi pa kas personal guide iti fitness drive. Meron din tayong built-in AI chatbot that acts as your personal guide to help you along your fitness journey. So beyond tracking, Run AI connects users to local events and communities. So pag sumali ka sa running events, you can check yung real-time leaderboards straight from the app. Amin a resulta ti fitness activity kas iti panaglepas iti event, mai-record amin dagitoy ken may display iti profile iti bukod a digital medal board. Kas tamat a fun and engaging ng runata addaan daytoy iti social feed no sa dino makita dagiti aktibidad iti daduma ken mabalin nga ag-like wenno ag-comment kadagiti kapadam a runner. Ti ideya apan ang bukal iti app ni Remiendo. Ket nang rugi idi nagpa-weight loss contest iti simbaan na para kadagiti men's group. Ken ditoy kinarit isunan ni bakit na nga agaramid iti bukod na a running app. Daytoy nga app ket inusarmet dagiti runner a pimaset iti reset and run itay nabiit iti Baguio City. Ti aktibidad nga dan tarigagay a may promote ti combat sports and fitness ket pinasatan ti 250 a runners a nangusar iti nasao nga app. Kimapo iti produksyon ti Water District iti Latudad para kadagiti umili. Dayta tiga po na may balbalakad kadagiti residente ti panaginot da iti danom iti bawat mapaspasaran ti matutudo a panawen. At da report ni Christine Bornolia sa Baway. Ada ti pagsasao ti kaaduan nga uray awan ti kuryente basta saan ang maawanan iti danom. Ti danom ti may sa kadagiti kang runaan na kasapulan ti tao. Iti La Trinidad Benguet, inaklon ti La Trinidad Water District nga agkurkurang ti supply ti danom ita kan posible pay a bumaba ti total production gapo iti El Nino. Iti kaudyan na datos ti opisina dumano ni tinasurok 355 cubic meters ti total production ti water supply ita atawan. Nababano idilig idi napalabas atawan iti kapada a bulan at dumano ni tinasurok 386 cubic meters total production. Sigon iti La Trinidad Water District, tunggal bulan ti Abril amang rugi a bumaba iti production ti danom wenno summer season. Ti sources tayo gamin dito yung halos groundwater amin. Oray day springs, ngon day deep well kat porous groundwater. So nakarelay tayo ti groundwater. Ngamgapoy ti panagrugi ti El Nino, posible pa ya bumaba ti supply ti danumi ti nasao a munisipyo. Tapno masuplayan ti nasurok 20 nga household ti danom. Numaminsan bumaba ti bilang ti oras a maadaan ti danom, uray pa schedule dagitoy. Sigun iti opisina kaadwan nga agkurkurang iti danom kadagiti nangangato a barangay ti munisipyo. Kiddaw ti La Trinidad Water District iti panagsalimot-mat ti danom. Ipaayab tayo dagitoy da operators tayo, dagmanbantay day pumping stations tayo. Tamno kitan tayo day panag-iwaras tayo ti schedules. So ano dati kat every other day magbaling nga binatan tayo ngay ma'am day nga ingana nga ma-cater tayo amin day areas tayo nga
supplyan. Ano santo nga talaga day yan anay tayo day danom. Talaga nga hantay mo't nga manayunan day supply ta isumot ti maalala tayo. Kabayata na, sigun mo't kinila Trinidad Mayor Roderick Awingan na pasaran mo't kadagiti pagmulaan ti kinakurang ti supply ti padanom. Nupay kasta, agbirbirok pay ti LGU ti daduma a pagtaudan ti danom. Agkita tayo matlang ti other sources that would provide also nga other sources of irrigation kadagiti farmers tayo. So hanto yung agsardang inga na makarami tayo payman tila dumapay siguro nga sources dito man munisipyo tila Trinidad. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Irekreklamo ti publiko dagiti sewer hole iti Baguio City nga agpuspuswak iti naangot ken narugit adanom nang runa itaapan nagtutudo nga arig na nabayag nga aksyonan dagiti masaknan nga opisina. Ada report ni Jezreel Kate Lapizar. Naangot kan narugit kasta ti agda mga sitwasyon dito'y Perfecto Carantes Living Street gapo pay laeng ti agpuspuswak nga danom manipod kadagiti sewer drainage holes iti lugar. Irekreklamo ti publiko ti danom nga agpuspuswak iti sewer hole iti lugar gapo ta saan laeng anarugit daytoy at dapay ti madi nga ayamuom nga manipod iti daytoy. Sigun kadagiti magmag na iti lugar, lisyan dalaengen ti danom no lumabas da. Maamoy po amoy imbornal, yung ganun po parang naghalo-halong mga pagkain na nabubulok, ganun po yung amoy niya. And kung maapakan po, syempre hindi po siya magandang pakiramdam po. Manong aldawon ang maobserbaran daytoy ng runa no agtudtudo. Inaklon mo't iti City Environment and Parks Management Office asaanan anasaya at ti kasasaad ti sewer line iti syudad gapo payla ang ti kinadaan dagitoy. Yung mga nakikita nating bumubulwak tuwing tag-ulan, ibig sabihin nun ay may mga parts nung mga sewer lines na nabutasan, no? Kaya't pumapasok yung tubig ulan, no? Kaya nagkakaroon ng mga overflow sa mga sewer manholes natin. Kinunana nga 11.3 kilometers manipod iti 69 lineal kilometers ti sewer line ti syudad ti agkasapulan ang may pasidong iti rehabilitasyon gaputa sumagmamano kadagitoy ti aglilik ken nailet asaanan nga umdas a pagayusan ti wastewater manipod kadagiti establishmento ken pasdek. Agkasapulan met iti nasurok 900 million pesos a pondo para iti daytoy a proyekto. Agdamamatan ang maising-singasing iti konseho ti sanitation ken environmental fee tapno masustinir ti panang pasimpa ken manihar kadagiti sewer lines iti syudad. Hindi lang kasi basta pag-aayos may mga areas dito na kulang nga yung mga diameter ng mga sewer pipes kaya kailangang palitan, no, nang naaayon ngayon sa kung ano ang wastewater generation ng mga taga Baguio. Magtatapon ng basura sa drainage, magtatapon ng oil sa drainage. No? Kaya naman ako'y nananawagan sa komunidad, no, na sana i-report ninyo sa amin kung may nakita kayo, hindi yung tumatahimik lang kayo. Kailangan dito tulungan. Agtalok ti mayor ang maisimpa iti kabaitan dagiti addaan iti parikot as sewer lines. Agragragat ti lokal a gobyerno asimpaen dagiti sewer system iti syudad. Kiddawda kadagiti residente a makikaykaysa tap dumalapdan dagiti polusyon a mapaspasamak iti syudad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Mainag iti dayta adamag iti payla ang Baguio City nabayagen ang maad-adal ti panakapapintas ti sewage treatment plant ngam arig na awan pay tinagbaliwan na ti singasing gaputang maad-adal paylaang iti konseho ti plano nga ordinansa. Karaman iti dayta ti panakaipangato ti babayadan iti sewage sanitation fee. At report ni UCPTV intern Yvonne Dumsang.
ad-adalan ti environmental sustainability kan financial management ti plano apan nakapapintas ti sewage treatment plant. Kabayatan nga ad-adalan met ti sanggon yang panlungsod ti gakat nga ordinansa apan nakaipataw ti baro a patakaran iti sewage sanitation fee. No maaprobaran ti plano nga ordinansa agbalin na 16% ti bayadan dagiti masaknan iti residential areas kan 18% met iti commercial buildings. Babaen iti daytoy posible makaurur ti syudad iti 134 million pesos iti makatawan. Kasi yung first cost para ma-rehabilitate muna yung around 6,500 cubic meters to 7,000 cubic meters per day ng wastewater ay kakailanganin natin ng around 750 million. Okay? Now, yung 500 million, kung manggagaling doon sa CHESA, yung additional noon, kukunin natin dito kung meron na ito as a local government counterpart. Iti plano nga ordinansa, magadwa iti upat a kategorya ti panagbayad. Saan mat akaraman iti sanitation fee dagiti pasdak nga adan iti bukod nga STP. June 29 tinaituding a deadline a panangisumitir dagiti masaknan iti detalyado a plano a mainayon iti ordinansa. Nagdudumamet ti reaksyon dagiti umili iti daytoy. On my own opinion, syempre first tataas yung mag-increase yung aming cost. But in the other hand, syempre will benefit naman to sustain environment and tourism. Balik nga agbayad, pero ang nagngatulaw na yung 16%. Siyempre, anmat nga afford ti daduma. Sa laki niya, okay lang din nung matarimaan. Madamot advantage na matgit nung medyo mataas. Nasken met ang mabalanse ti health and environmental safety iti syudad ken ti ekonomiya, no kabaalan dagiti umili ken negosyante a bayadan iti singir para iti daytoy. Sigon ni Vice Mayor Faustino Olowan, nasken a maadal analaing ti singasing nga ordinansa. Of course, there are fees that are fixed. So we will be discussing as to how much will we collect from ordinary household, from the business establishment or commercial establishment. So that would be the basis. It should be in accordance with the Supreme Court. It could be subject to change. Probably it could be decreased. That is the stand of the Council. Ivonne Direndum sang itinagan ni Claytel Abellanes para itipagilian. Itamalam alawatan tayo matidamag iti sasaadan ti panawan. Baban kini UCP-TV intern Nikki Cordero. Maraming salamat, Ala. Magandang hapon. Easterlies ang nakakaapekto sa bahagi ng Eastern Visayas at Mindanao. Inaasahan din ang isolated rain showers at thunderstorms sa ilang bahagi ng bansa dahil sa localized thunderstorm. Karagdagang update sa lagay ng panahon mula kay weather observer Kathleen Labangco ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na ang ulat ngayong araw, June 15, 2026. Sa kasalukuyan, easterlies po ang sistema ng panahon na nakaapekto sa eastern sections ng Visayas at Mindanao. Kaya't asahan po sa mga lugar ng Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers o thunderstorms dulot ng easterlies. Para naman dito sa Baguio City at malalabing bahagi ng bansa, inaasahan din po natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. May mga posibilidad ng isolated rain showers o thunderstorms dulot naman ng localized thunderstorm. Hanggang sa katamtamang paghangin mula southeast to southwest ang inaasahan dito sa Baguio City at nalalabing bahagi ng Luzon. Para bukas, inaasahan po natin maglalaro ang temperatura buong Northern Luzon mula 17 to 36 degrees Celsius. Lubog ang haring araw mamayang 6:31 ng hapon at sisikat bukas ng 5:25 ng umaga. Muli ito po si Kat Labangco, ang inyong kaantabay at tagapanayam ukol sa ulat panahon mula sa DOST Pag-asa Baguio. Maraming salamat po.
Maraming salamat Weather Observer Kathleen Labangco ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Samantala, narito ang trivia ngayong araw. Naniniwala ba kayo sa pamahiin na tuwing umaaraw at umuulan o mas kilala sa tawag na sun shower ay may ikinakasal daw na tikbalang o duwende? Ito ay isa lamang lumang paniniwala na hindi nakabase sa katotohanan. Dahil ayon sa Pag-asa, maaari tayong makaranas ng parehong sikat ng araw at pag-ulan ng sabay-sabay sa panahon ng tagtuyot at tag-init. Tinatawag itong sun shower na kadalasang nangyayari mula Marso hanggang Mayo. Nangyayari ito kapag mainit ang lupa na nagiging sanhi ng pagtaas ng mainit na hangin. Dahil dito, mabilis na nabubuo ang mga ulap na nagdudulot ng ulan habang ang araw ay nasa 30 degrees angle mula sa mundo. Kaya nakakaranas tayo ng pag-ambon habang sumisikat ang araw. At yan ang trivia ngayong araw. Nagpapaalala na may panahon para sa bawat isa. Palaging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya, ligtas at laging handa. Ako si Nicole Cordero para sa Bayan. Padaanan! Kaunaan at Tour di Pangasinan when one-day cycling event ijay Pangasinan. Nabaligi, dayta kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Health Watch, alertong pangkalusugan. Maging ligtas mula sa hantavirus. Ang hantavirus ay isang grupo ng virus na naipapasa ng mga daga. Ito ay naipapasa lamang sa pamamagitan ng hangin kung ito ay may kontaminadong ihi, dumi o laway ng infected na daga. Maaaring mahawa ang tao kung siya ay makalanghap ng kontaminadong hangin, may sugat, makagat ng daga o may matagal na exposure sa taong positibo rito. Karaniwang lumilitaw ang mga sintomas nito mula sa una hanggang ika-8 linggo matapos ma-expose sa virus at maaaring hindi agad matukoy sa loob ng 72 oras. Sa ngayon ay wala pang partikular na lunas para sa hantavirus diseases at ginagamot lamang sa pamamagitan ng pagkontrol ng mga sintomas. Kaya upang maiwasan, siguraduhing solusyonan ang mga sanhi ng pagkakaroon ng daga sa lugar o lalong pagkalat ng virus. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan. Balitaan. Hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa Bayan. Itinamdamag Cordillera na ipatungpal iti Baguio City ti pag-abot program ang nakapokus kadagiti agkatang-katang nga individual. Kabayatan na ng ipaay ti OWA iti livelihood assistance kadagiti 7 gasot nga OFW kanti pamilyada baban iti 31st Migrant Workers Day. Dayta kenda dumadamag iti Cordillera isang bay ni ISU PTV intern Charlie Redolfin. Mapagdumaranan ti Cordillera ti pag-abot program ti DSWD tapno matulungan dagiti mendicants. Umuna at tinurong dati Session Road Baguio City ang masansan a pakakitaan kadagitoy. Iti agdama, may saysayang katmot ti reach out operation ti naduma-duma apas sa ti rehiyon tapno madanon dagiti ad-ado ang makasapul. Babaon ti Executive Order No. 52 Series of 2024, maituloy ti pag-abot program kaspasat a panagserbi ti gobyerno. Amang ipaay ti tulong kadagiti vulnerable a sector, nang nangruna kadagiti lugar a kasapulan ti dagos nga interbensyon. Iti Mountain Province,
Nang rugi iti pinagawara si Department of Agriculture Cordillera, iti Presidential Assistant for Farmers and Fisherfolk iti ili ti Tadjan ken Bauco. 10,636 aman nalong tinakaawat tinasaong ayuda, adumanon iti 24.7 million pesos. 5,020 aman nalong ti Tadjan, ken 5,616 aman nalong ti Bauco tinakaawat iti tulong. Naka-schedule ang maituloy ti distribusyon ti dadumapay ang munisipalidad, iti probinsya iti Samaruno, Alawas. Mabalaagan dagiti maseknan ang masapol ang mapan dagiti na ituding nga distribution area, ken na-schedule a petsa, tapno maawat da, a personal ti ayuda. Iti Kalinga, kaspan nakarambak ti 31st Migrant Workers Day, na ipaayan tinasurok 700 overseas Filipino workers ken dagiti pamilyada iti libre a serbisyo iti nagdudumang ehensya iti gobyerno. Pakiiramanan daytoy ti medical check-up, agas ken serbisyo ti OWA ken dagiti katawang nga ehensya akas iti PSA, PhilHealth, DTI, DOLE ken dadumapay. Nangatidmet ti OWA Cordillera ti livelihood grants nga agatad ti agarop nga 480,000 pesos kadagiti limang nga organisasyon dagiti OFW. 20,000 a financial atulong iti tunggal maysa kadagiti 15 na benepisyaryo iti Balik Pinas. Balik Hanap Buhay Program, bereavement benefit at 20,000 pesos, 5,000 pesos educational grant ken dadumapay. Charlie Rodolfin para iti Pagilian. Naisuwat iti Pangasinan ti kaunaan at Tour di Pangasinan when a one-day cycling event kagidanti Independence Day. Gapo iti baligi a panakipatumpal ti programa na ipanamnama ti panakipatumpal daytoy tunggal tawen. Detalye ti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. 4, 3, 2, 1. Baligi ang naipatupal ti kaunaan at Tour de Pangasinan padyak sa Kalayaan 2026. Kaspasa ti maika 128 nga araw ng Kalayaan idi June 12, 2026. Daytoy kat one-day cycling event nga aktibo a pinasatan dagiti 126 a siklista manipod iti 6 a distrito ti Pangasinan. Nagserbi nga starting point ti Umingan Community Hospital bayat nga iti Capitol Complex iti Lingayen ti finish line. 143 a kilometro ti dinalyasat dagiti siklista ken nalabsanda ti 10 nga ili ti Pangasinan. Hindi nyo na itatanong, ang ating lalawigan ng Pangasinan ay home of the cycling champions. It has produced several champions din po dito sa larangan ng cycling. Napakita rin po natin kung gaano po kaganda ang scenic view ng ating probinsya, mas lalo na sa ating mga kalsada po. Makikita rin po dyan ang ating mga infrastructure kung paano po kaganda ang ating mga kalsada. Naiunay-unay pa'y akang runa na panggap ti aktibidad ti panangipakita iti waya-waya, panagkay-kaysaken panagayat iti Pagilian, babaan iti ay ayama. Pasat matlaang daytoy tinapalawa a programa ti Pangasinan para iti sports development ken human development. Natutuwa ako na kahit papano ay marami pa rin sa atin dito sa ating lalawigan ng Pangasinan ang cycling enthusiast. Kaya naisip po namin na gawin na ito taon-taon. Naipaayan iti pamadayaw ken premyo dagiti nangabak iti aktibidad kas iti Best Young Riders, Sprint Kings, King of the Mountain, Most Combative Rider, Top 10 iti individual classification ken team classification. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Region 1, dengue prevention, baban iti cleanup drive na ipatungpal iti may sa apagagasan ijay La Union. Kabayatan na, agarop duagasot nga umili iti Ilocos Norte nagnumar iti 3.1 million pesos sa livelihood assistance manipod iti dole. Ada report ni ISU PTV intern Alwina Fabiliar. Kas panagsagana iti panagtutudo, na ipatungpal ti clean up drive ti Rosario District Hospital iti uneg ken aglawlaw ti pagagasan tapno maliklikan iti panagadu iti kaso ti dengue.
Pinasetan daytoy dagiti empleyado ti pagagasan no sa dinno nagdalusda kadagiti kanal ken nang ipatungpal iti taob, taktak, tuyo, ken takip kadagiti posible a pagitlugan dagiti lamok. Mamati ti pagagasan a babaen iti panagtalinaed a nadalus ti aglawlaw ket dakkel a tulong tapno masalikniban ti salunat ti publiko kontra iti anyaman a kita ti sakit. Naitampok tinabaknang a kultura ti Pangasinan iti benneg, ti kulinarya kagiddan ti panakaipatungpal ti Hapag Flavors Fashion Festive Fun, babaen iti Department of Tourism Ilocos Region ken Pangasinan Food Heritage Community. Iti aktibidad, naiparang iti publiko dagiti traditional ataraon, manipod iti nagduduma nga ili iti Pangasinan para iti naan-anay apan nakaipabigbig kadagiti tawid ataraon, dagiti na insigudan iti Pangasinan. Panggep ti programa aguyuguyen dagiti agtutubo nga ipateg dagiti na insigudan a putahe ken masuportaran dagiti lokal a mannalon, mangalap ken dadumapay a food producers. Inpaay ti Department of Labor and Employment Ilocos Region tinasurok 3.1 million a livelihood assistance kadagiti 198 a benepisyaryo ijay Ilocos Norte. Dagiti benepisyaryo ket buklen dagiti asosasyon dagiti informal workers, vulnerable sectors ken community-based groups nga agsapsapol iti sustainable a livelihood. Karaman kadagiti immawat ti Mabaleng Food Processors Association ken Solid Alliance Association. Pinadayawan ti lokal a gobyerno ti Ilocos Sur dagiti miyembro ti LGBTQIA+ community iti naipatungpal a Pride Gala iti probinsya. Naipaay ti Prism Award kadagiti individual amang bigbig kadagiti napapatag a contribution da iti komunidad. Naipatungpalpay ti Queer Prom kas panakarambak ti panagduduma ken panagbalin nga inklusibidad ti komunidad. Alwina Fabilar para iti Pagilian. ELGU ken eGov PH ready iti munisipalidad ti Sabtang ken Itbayat inyuswat ti DICT Region 2. Kabayatan na iti Nueva Vizcaya nagdudumawagas iti panang papintas iti kalkalsada iti paset ti probinsya na isayangkat. Dahitaken da dumadamag iti report ni ISUP-TV intern Lance Takaban. Iti probinsya di Cagayan, mapaduras ti produksyon ti lames ken pagbiagan dagiti mangalap iti Claveria, babaen iti construction ken deployment ti payaw, may sa fish aggravating device. Naipaima daytoy iti Claveria Farmers Multipurpose Cooperative ang makatulong kadakuwada mapalag-an ti inaldaw a panampakan ken makaipaay pagtalinaadan dagiti lames. Sigon iti DAB for Region 2, manamnama makatulong tinaso a proyekto iti long-term a benepisyo iti pagbiagan dagiti miyembro ti kooperatiba ang mangitandudo iti food security ken sustainable fisheries iti probinsya. Kabayatan na, maitantandudo ti panampapigsa iti industriya ti kawayan iti probinsya tapno ad-adda a mapalawa ti pagbiagan dagiti umili ken masalwadan ti kasasaad ti aglawlaw. Pinagdunumuan ken inaprubaran iti Regional Development Council dagiti mapamplano a proyekto iti sidong ti Cagayan Bamboo Climate Resiliency and Industrialization Development Program. Tinasawa programa ket makatulong iti panagdoras iti ekonomiya pan nakamintinir ti aglawlaw ken pan nakapaado ti trabaho. Itimet Nueva Vizcaya nangipaay ti provincial a gobyerno ti semento, irrigation pipes ken farm machineries tapno ad-adda a mapapintas dagiti farm to market roads iti nagduduma paset ti probinsya. Agarop sa 10,000 a sako ti semento ti naipaay iti 10 ket 2 a munisipalidad iti sidong ti dalan ti umili program. Tinasawa programa ket naipatungpal idipay December 2024 no sa dinno 70 million pesos ti nakalata nga pondo para iti daytoy ken manamnama a manayunan pa iti 20 million pesos para iti agtultuloy a panangipatungpal iti daytoy. Iti agdama addan ti 80 kilometers a kalkalsada ti konkreto babaen iti programa. Itemet Batanes, kas paset ti pannakarambak ti may kasangapulo nga anibersaryo apan nakaisaad ti Department of Information and Communication Technology iti probinsya, baligi an naipatungpal ti ELGU system iti ili ti Sabtang ken Itbayat. Nangisayangkat ti ahensya ti ELGU admin training, system setup, ken user acceptance testing iti tunggal munisipalidad tapno masigurado ti naannayas apan naka-access iti nasao a sistema.
Iti agdama, nagbalin nga LGU ken Igov PH Ready ti Batanes, mas accessible ken mas napartak ti panangipaay, serbisyo iti publiko, babaan iti inklusibo ken napabaro a digital governance. Lanstak Kaban, para iti Pagilian. Padaanan, iti pakasaritaan, Mount Pinatubo, bimtak iti June 15, 1991. Adu nga umili ti Sambales, nagbakwit. Dahil takanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang narating ng mga produkto ko. May online free training at programs pa para sa kagaya kong entrepreneur. Dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN continues to grow and support businesses across the region through easier export processes, free training opportunities, and access to markets in member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. Ang mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Itay kalabes, nagdisnudo ti daduma a jeepney operator ken driver iti lokalidad nga ipababada ti singirda iti minimum a pasahe. Manipod iti voluntary fare increase. Ngem, adulata dagiti driver ti saan anang kisay iti singsingiranda ang minimum a plete. Sigun iti Department of Transportation Cordillera, 13 pesos ti existing fare matrix kadagiti jeepney ken naipangatula ang daytoy idi adda ti resolusyon nga inaprobaran or maipangatula ang daytoy no adda ti resolusyon nga aprobaran ti LTFRB Central Office. Ngem no awan saan arumbeng nga agsingir dagiti driver ken operator iti nangingina a plete. Napanuynuyan laang dagiti jeepney driver ang nagsingir iti nangina a plete idingimina iti doble ti presyo ti tunggal litro ti krudo ken gasolina. Ngem no itaan nagsublin iti normal ti panagnato ken panakatapyas ti presyo ti tunggal litro rumbeng met nga agsubli iti sigod ti minimum a plete. Kabayatan na agtultuloy iti panangipaay ti ahensya iti ayuda iti transport sector iti rehiyon baban iti panakitinulong da iti DOLE ken DSWD.
Binagaan mo yung amin nga transport group nga kasi naka-checking amin nga day dyan, nakadiretso kanyada. So, ongoing pa siguro makompleton. It's just hampay nga makaumay dito duma nga transport group. Pero anda kanyata yung checke. And then na-roll out tayo since last week. Yaw awis ti Latindad LGU kadagiti umili kan kabangibang a lugar ti panagimay sada iti selebrasyon ti mikatupulo ket innem a founding anniversary ti munisipyo. Sigon kini Latindad Mayor Roderick Awingan daytoy a tiyempo ti pananglagip ken panangpadlayaw kadagiti imuna nga umili ken opisyal ti ili ken mangbigbig kadagiti nagbalin a baligi ti munisipyo idi ken iti agdama. Panawon pa iti selebrasyon panangraem iti nagduduma a kultura nagapon iti Latindad ken ti nagbalinan ti ili iti naunday a panawon aging iti panangbukol iti sirmata ti Masakbayan. Nabigbig ti ili kas sentro ti Benguet, nabigbig kas strawberry capital ti Pagilian ken pagtataudan ti kadakkelan a supply ti natnateng bawen iti napasdek at trading areas. Nabigbig pa iti Latindad iti nagduduma a pagpasyaran ken paglinglingayan. Impaulog ti Malacañang kas maysa nga special non-working day ti munisipyo baban dito Proclamation number 12-98. Kahit may garot ng imbitaran ti amin yung constituents ti munisipyo ti Latindad, it's a holiday. Isong awisan mi amin ng organization, government or non-government organization, the private sector to join us tomorrow in our celebration of our Foundation Day. Inarak dagiti umili ti baligi a medical mission nga Indalwan dagiti SK official iti Barangay Bulanao Norte iti Tabuk City, Kalinga. Dagiti ubing impeanda iti kaskanan a bakuna tapno masiguro iti natalged a salunat na. Kastamat anay kan iti medical nga atensyon dagiti natataengan. Naipatumpal ti aktibidad iti suporta dagiti na dumaduma a partner organization ti grupo dagiti agtutubo kas iti Philippine Red Cross ken PNP. Nakibinadang mutlang dagiti volunteer, healthcare professional ken community leader magkikaykaysa iti sirmata para iti promosyon iti better health and wellness iti nasao a barangay. Pudno unay nga wan kaparis daragsak amarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Amuyo kadi agapoy tinapasaran ang 7.8 magnitude aging gined sa Jay Sarangani ita Hunyo, napasamak ti coastal uplift no sa dino arig na nga inmadayo ti danum ti baybay sa Jay Barangay Pangyan, Glan, Sarangani. Kaipapananaray ti apasamak intay amuan. May sa geological process ti coastal uplift no sa dino ti daga iti igid ti aplaya kat ngumato iti pa-vertical a pamayan, manipod iti level ti baybay. Mapaspasamak dahi tiga po iti earthquake when gradual crustal shifts a permanente amang idurun iti seabed, intertidal zones kan dagiti beach, nangat ngato iti high tide line. Mapaspasamak matlaang ti coastal uplift no dagiti tectonic plate kat mangpilit as sumirok kadagiti continental plate. May saamang kagapo iti coastal uplift kat dagiti aktibo a fault lines. Gaputa dagiti ginginad a mapaspasamak kadagiti offshore rivers when no thrust faults kas iti Cotabato Trench ti direkta amang idurun ti coastal crust ag pangato. Sigun mat kadagiti managsirarak dagiti northern latitudes kat ininot nga agpangato iti lasud ti adu a siglo bayad nga agsubli ti daga kalpasan a marunaw dagiti ice age glaciers. No kalata mapasamak ti panagngato ti aplaya gapo iti seismic activity mangipasimuda agdayto iti nakaro a panagbalbaliw iti aglawlaw kas iti shoreline retreat wenno ti linya ti high tide kat umakar nga agturong iti baybay iti adu a metro amang palawa iti aplaya wenno nabato a costa. Kastamat ti marine habitat exposure ken tinapartak apan nakapatay dagiti organismo iti baybay akas kadagiti shellfish ken mulmula iti baybay gapo iti pannakaisarang iti init ken pannakapukaw ti danom. Iti panaglabas ti panawon dagiti maululit a coastal uplift ti mangikitikit kadagiti na isang sangayan abuya kas kadagiti rock formations akas lamaris corals. Ita amuyon barungal daw barungada.
Iti pakasaritaan ti Pilipinas, nalida itang aldaw, iditawen 1991, gaputa bimtak ti Mount Pinatubo, anang itong iti Delobio, kadag iti umili iti Zambales, ken kabangibang a probinsya iti Luzon. Nang ipaipay da ito iti pagteng, iti kinaandor, dag iti umili kan gobyerno, anang result iti epekto ti unget ti aglawlaw. Ada parang ni Dayan Monica Tukay. May palagip iti pakasaritaan ti Pilipinas, 35 at tawanan tinapalabas, kalpasan ti talo nga aldaw manipod June 12, 1991, Independence Day, June 15, 1991, kalpasan ti 12 nga oras ang nag-evacuate dagiti tattao as dagiti vulkan, bimtak ti Mount Pinatubo, anang itunda iti dakkel a cloud ti volcanic ash ken gas, abimalot iti asadug ti vulkan. Tinasawa pa nagbagtak ti may kadua kadakkelan at terrestrial volcanic eruption iti 20th century. Pimaw ti eruption iti agrap siyam nga oras anang itong napay iti nanawa agangganad. Kalpasan dagiti agsasaruno a panagbagtak anang rudi iti Hunyo 12, 1991, iti kang itikitan a panagbagtak kat napasamak iti Hunyo 15, 1991. May sang arig na, adig iti dapukan asok ti pintok, iti agrap uwal. Iti agarop og 40 a kilometro iti tangata. Nakarkaro ti panagbagtak nga po iti isasangpot ti bagyo ngayon niya. Anang yun iti napanggad a panaggalaok iti napigsa at todo kanita po. Ti kadagsan ti nabasa at dapo ti nakaigapuanan ti panakarbati na gado nga atap. Ang nakaigapuampay ti nakaro a panakadangran. Nakay-record ti 847 a pimusay nga individual iti nasao a pasamak. Di bulkan anang yawar iti agrap 18 milyon a tonelada a sulfur dioxide iti stratosphere. Anang langgab iti lawag ti init ken nakaigapuan ti panagbaba ti temperatura. Tinaranggas a pasat ti panagbagtak ti nakaigapuan ti panakarba ti pik ti bantay. Naisukat iti dayta ti 2.5 kilometers ti kalawa a sentro ti bulkan na iti agangay nakno iti danom amang porma iti naisang sangayan a crater lake nga ita kat awagan iti tanduma a perfect disaster. Ti eruption ti bulkan kat nangitabon iti 18,000 nga hektarya a kabakiran iti napuskol a dapo. Ken babaan iti nakaro at todo, arig na naapalagan iti laharap ti 9,000 hektarya a daga ken nang serra iti 8 akang runaan na sistema dagiti karayan iti Central Luzon. Tinakaro a pasamak a napasarandag iti umili iti nasao at awan, kat mang palagip kada tayo ati aglawlaw, kat mabalin amang baliw iti beg tayo iti apagbiit, dagiti renibo a pamilya a napukawan iti pagtaangan, ken pagbiyagan. Daytoy nga alimpatok ti kanito kat pagbasaran nga iti lubong, no bumalos ti nakaparasawaan iti tao, nadagdagsen ti ipaina aladingit, ken tuok. Isot gapo na nga ipatagtayo ti aglawlaw iti anyaman ang wagas, ken pamuspusan. Kuna dagiti managsirarap, adda pagsayaatan iti agrikultura ti napasama ka panagdagtak, gapo ta adda ti pasit ti dagaan na dameg a pagmulaan. At adumat ti imbati na ang nakaamamas a pakasaritaan. Kanay nalaglagipan, pasamak iti, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Kakailan, the word of the day tayo ita inarak. Kay papananarito kat binagsa iti Filipino ken crowded iti English. Ato dagiti paspasamak partner Audrey ken partner Ala nga araken dagiti tattao no ti maysa mula ket adu ti bunga na arakenda no ti maysa nga tao ket agkasar kasalabi toy ayan tayo. Adu ti watwat kunada arakenda adu dagiti mapan. Iso nga adamo dagiti mambanag nga kas iti daytoy Delobio nga napasama kini 1991 inarakmot dagiti tattao dayta haan nga tapno mapan ag makichismis nga daytoy kat napanda tapno mangipay iti tulong sapay kumata iti panamon nga napasamak biyay kat adumot iti nagapo ditoy ayan tayo nga napan ijay Zambales nga tulong. Nagpayso dayta bebes adulat ta ti mapan nga kanyan tayo tapno tumulong kadag iti lugar nga adaan ti parikrut may naig iti kalamidad ken napintas met na damag iti Region 1
Audrey kan na breves niya ta inarak dagiti job seekers ti job fair nga insayang kati Region 1 kan talaga nga napinta sa damag agsibot ta adda dagiti hired on the spot nga dagos. Salang dagita bunga wenno dagiti kalamidad partners so dikat adamat lang ti wenno naarak temat lang dito syudad ti Baguio di Sabado. Napasaran tayo ti nadagsen agunay ti trapiko pugaruta inmarak madagiti bisita tayo nga magapo iti nagduduma lugar dito syudad ti Baguio gapu siguro ta mapudutan da kahit dagiti lugar da so nga in may damat nagpalami. May dagpangin dito yung Audrey. Tirigat na kung nadagi ka kliyente yung partner ala. Datayo mo ti agsakripisyo gaputa umado ti luglugan, imbis nga erwan na dagay luglugan ta nga private, magmagnadan ag jeepdan. Ti rason mo apeng ado ti bisita tayo Audrey kan breves gapu mo ten long weekend. Oo nga. Diba? June 12 bakasyon, holiday, kan Sabado kan Domingo iso napandaamin ditoy syudad ti Baguio tapno ag palamgiis kan ag bakasyon. Well, kapayatan na papagayam kahit yung kaditi maadaan iti natibker kan di kalidad nga outfit, anarami baban iti nabal a Cordilleran attires. Jaya, ti Aveline's handloom woven products, dagiti pang fashion, a woven garments para iti babae kan lalaki, mapaubing kan nataangan. Mapalinmat ang maaramat dagito iti anyaman nga okasyon, dagiti mangkayat nga order kan agparamid bisitaan laang ti Facebook account nga Aveline's Handwoven Products. Wenno i-contact ti numero 0927-357-9231. Kakailian iman manihar dayti ni Miss Avelin Calag. Saan kayong agbabawi gaputa kunada nga ruden, wear our weave with pride. Para iti kanayunan a detalye, kita ang tinaka-flash iti screen type. Kalpasanti kang runa na damag kakailian dito yamyanan a Luzon, padaanan mat ti PTV News Mindanao, nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itanga Aldao, siyak na brevis bulsaw. Indan may katakayo dagiti nababara, kompleto kan napapatag nga impormasyon, siyak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gamanan inton bigat siyak mati Audrey Villana. Padaanan Lunes, aginggat Biyernes, agrugi iti alas 4 ti malam. Para ti umno, husto kan alisto at damag. Da kami ti mapagpiyar. Dayto iti Kang Runa na Damag.